رحمت کی فراوانی کا عنوان مبارک ہو، عالم اسلام کو رمضان مبارک۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Cher telespektater e telespektatris, bann frer ek bann ser, mo salie zot par la salitasion de Lislam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ki lape e benediksion d'Allah li res lor zot. Nou tem prinsipal azordi pou sa gran mwa beni di mwa de Ramadan, se gravite kas relasion familial oubien kas relasion parantal. Kifer nou finn amenn sa size la dan sa mwa de Ramadan la? Nou pou trouv so repons alafin de sa intervansion la, dan konklizion. Nou pou gagn lide, nou pou konpran kifer nou finn amenn sa size la dan le mwa de Ramadan. Lafami, se enn aspe krisial de Lislam e se samem fondasion enn sosiete. Koran e Hadith, laparol de Die Allah, Koran, e bann resi profetik di profet Muhammad, paix soit sur lui, sallallahu alayhi wa sallam, ki nou apel bann Hadith, met boukou lanfaz lor so linportans e responsabilite ki vinn avek. Dan Lislam, lafami se enn kado divin ki merit lamour, le respe e lakonpasion. Negliz bann manm de lafami se al ankont de lansegnman de Lislam e li amenn bann reperkision personel e o nivo de lasosiete. Kan nou koz relasion parantal oubien relasion familial, se tou seki konsern lafami. Li kapav kote mo mama, kote mo papa, mo bann anset, bann desandan, tousala se li kont dan lafami. Bien souvan, kan nou pou al asiste, parski lafami, li koumans avek enn linion ant de koup, kot nou asiste kontra de nikah, kontra maryaz, ou pou tann sa verse koranik dan sapit 4, verse nimero 1, kot Allah le Kreater, li pe dir, "Ya ayyuhan nas, e bann dimoun, ittaqu rabbakum, ena lafreyer pou zot Met, pou zot Rab, alladhi khalaqakum min nafsin wahida, selwi ki finn kre zot depi enn sel lekor, enn sel nafs, wa khalaqa minha zawjaha, e depi sa enn lekor la, li finn kre zot per, wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, e depi sa per la finn kre boukou bann misie e bann madam, e answit Allah le Kreater, li pe dir, wattaqullah, ena lafreyer d'Allah, wattaqullah alladhi tasaaluna bihi wal arham, ena lafreyer d'Allah, zot Rab, an seki il sazi relasion familial. Ou pou remarke dan sa verse koranik la, le term ki Allah le Kreater finn servi konsernan relasion familial, se arham, ki derive di mo rahma, ki ve dir pitie. Sa pou montre ki kalite linportans lafami ena dan Lislam. Dan enn resi profetik, ki nou apel hadith, kot le profet Muhammad, paix soit sur lui, sallallahu alayhi wa sallam, pe dir, li fer nou kone, "Man sarrahu an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi athar, falyasil rahimah." Selwi ki anvi viv pli lontan, oubien li ogmant so rises, so rizq, so provizion opre d'Allah, ki li bizin fer? Falyasil rahimah, ki li gard relasion familial, ki li prezerv relasion familial. Isi, le profet Muhammad, paix soit sur lui, sallallahu alayhi wa sallam, li finn servi le mo rahma, lemo pitie pou lafami, فليصل رحمه. Ki gravite mintnan kas relasion familial? Dan enn lot resi profetik, le profet Muhammad, pe swa sir li, صلى الله عليه وسلم, li pe dir nou, li napa pou rant dan paradi. Kisannla? Se selwi ki koup bann lien parantal, selwi ki kas relasion familial. Me enn dimoun li kapav poz kestion, be kouma kas relasion familial, li amenn ki enn dimoun li pa rant dan paradi, li pa rant dan Jannah? So repons li trouv dan le Koran, dan le liv d'Allah, kot Allah le Kreater pe dir, kan nou pou lir Koran, kan nou pou rant dan sapit 13, Soura Ar-Ra'd, verse nimero 20, Allah le Kreater li pe dir, الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق. Bann selwi ki ranpli zot langazman anver Allah e zot pa kas sa kontra la. Pli devan, dan verse nimero 25, Allah le Kreater li pe dir, والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار. Bann selwi ki kas kontra avek Allah, apre ki zot finn angaz zot, e kas seki Allah inn komande pou inir, e zot fer dezord lor later, zot pou gagn malediksion Allah e enn move demer, se lanfer. Dan sa verse koranik la, parmi so bann explikasion ki nou apel bann egzejez, setadir nou apel sa bann tafsir, larelasion familial li rant dan sa kategori la, li rant dan sa verse Koran. Ki pou arive si nou kas relasion familial, e nou kas bann kontra, nou atir malediksion Allah lor nou. Me definitivman, enn selwi ki finn atir malediksion Allah, be so plas se pa paradi, so plas se lanfer. Lakoz sa ki le profet Muhammad, pe swa sir li, صلى الله عليه وسلم, pe fer nou konpran ki selwi ki koup relasion familial, ki koup bann lien parante, li napa pou rant dan paradi, parski efektivman, kan mo kas relasion familial, mo atir malediksion Allah par rapor a sa verse koranik ki nou fek resite la. Boukou lexanp mo kapav donn nou kouma nou azir enn a lot, avek nou frer disan, avek nou ser disan, avek bann lezot manm lafami, nou kouzin, nou kouzinn, nou matant, nou tonton. La, lemwa de Ramadan, nou pe profite, nou gagn linvitasion zour Eid de lapar de mo bann paran. Mo mama finn invit mwa pou vinn pran enn repa kot mwa, kot li. Aster mo pou poz kestion, be mo frer disan, mo ser disan, kiler li pou vinn manze? Si li, li vinn dine, mwa mo pou vinn dezene. Oubien si li vinn dezene, mwa mo pou vinn dine. Enn rezonnman parey, le zour de Eid, nou fek travers enn mwa Ramadan, nou tann bann rezonnman koumsa. Zis ki fer, li pa anvi zwenn so frer, li pa anvi zwenn so ser, li pa anvi zwenn so manm lafami. E sa, Lislam, li al kont lansegnman de Lislam, kouma nou fek dir taler la, kan nou azir parey, nou atir malediksion Allah, alor nou bizin pran boukou prekosion lor la. Nou terminn par enn resi profetik ki nou apel hadith qudsi, kot le profet Muhammad, pe swa sir li, صلى الله عليه وسلم, pe dir ki Allah pe dir. Setadir le Kreater pe dir atraver sa resi profetik nou apel hadith qudsi. Li dir, Allah pe dir, selwi ki prezerv bon relasion familial, mo pou gard relasion avek li. E selwi ki koup relasion familial, mo koup relasion avek li. Mintnan, sa kapav reponn nou kestion, kifer nou amenn sa size la dan lemwa de Ramadan? Ekout sa hadith qudsi la bien. Allah li gard relasion avek selwi ki gard bon relasion familial e li koup relasion avek selwi ki koup relasion familial. Sa mwa Ramadan la, ki nou pa pe fer pou Allah? Nou pe etablir 5 ler swalat par zour, pou kisannla? Pou Allah. Nou pe gard roza, nou pe fer sakrifis. Pou kisannla? Lakoz Allah inn donn nou lord, nou pe fer sa pou li. Nou pe fer boukou charite, nou pe fer sadaqa pou gagn rekonpans, parski nou konpran ki apel lemwa de Ramadan, ki kantite rekonpans ena ladan. Nou pe fer tousala lakoz Allah. Mo pe aksepte tir mo zakat dan lemwa de Ramadan pou gagn rekonpans plis. Mo pe aksepte depans plis letan dan debout swalat tarawih aswar. Kifer? Lakoz Allah. Mo pe dibout dan lanwit, mo pe leve dan lanwit, mo pe sakrifie mo somey pou fer namaz tahajjud, lakoz Allah. Pena enn minit, pena enn segonn ki traverse, mo res dan zikrullah, mo res fer bann azkar pou pans Allah, lakoz Allah, parski mo konn so rekonpans. Mo pe fer lektir Koran, lakoz Allah. Nou pe fer tou sa bann ibadat la. Nou pe fer tou sa bann ibadat la lakoz Allah, me selman nou pa finn pran kont relasion familial, nou pe fer bann ibadat pou selwi ki'nn koup relasion avek nou. Ki kantite grav li grav. Lakoz sa ki li inportan, nou'nn amenn sa size la dan lemwa Ramadan, parski tou nou bann ibadat ki nou fer, se lakoz Allah, me si nou pe fer sa pou enn selwi ki'nn koup relasion avek nou, be ki serti? Alor, se enn refleksion lor la, bann frer ek bann ser, renoue bann lien familial, si arive ena bann problem ant mwa ek mo frer, ek mo bann ser, oubien avek ninport ki manm mo lafami, fer maximum zefor pou renoue sa bann lien familial la, sinon nou bann ibadat ki nou pou fer dan lemwa de Ramadan, li pa pou servi nanye, parski se Allah mem inn koup relasion avek nou. Nou demann avek Allah subhanahu wa ta'ala ki li fer nou tir leson avek seki nou finn tande, nou met an pratik, e nou konsey bann dimoun lor la. Nou sezi lokazion pou anvway lape e benediksion lor Profet Muhammad, pe swa sir li, sallallahu alayhi wa sallam. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Sur ce, mo remersie zot pou zot latansion. جزاكم الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ki lape e benediksion d'Allah li res lor zot. بسم الله، والحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Au nom d'Allah, tou eloz pou Allah. Lape e benediksion lor leprofet Muhammad, pe swa sir li. Ser telespektater, telespektatris, mo salie zot par la salitasion de l'Islam. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Lape, pitie di Kreater e so benediksion lor zot tou. Parmi bann kalite ki de nos jours nou trouv li pe vinn bien rar dan nou sosiete, ki ofe li vinn enn de bann baz fondamantal de let imin. Se kwa? Se larekonesans. Larekonesans de bann kiksoz ki nou finn akerir, larekonesans anver bann kiksoz ki lezot finn fer zefor pou nou gagne azordi. Nou koumanse dan enn fason, kan nou get Lekreater dan sapit 14, verse 7, kan li dir nou, "E selwi ki remersie mwa pou bann faver ki mo finn fer lor li, sertennman mo pou ogmant bann faver la." Premie kiksoz ki atir nou, se ki le remersiman, se enn mwayin ki ogmant bann faver ki azordi nou ena. Me kouma ou atann enn personn pou remersie si li pa'nn rekonet ki faver li finn gagne? Nou res avek sa verse la, se kan nou get kot sa, kan, dan ki plas Lekreater pe dir nou. Kan nou retourn enn verse avan, verse 6, nou trouv ki Lekreater dir nou, e rapel, kan Moiz, Mousa alayhi salam, dir avek so pep, rapel faver ki Lekreater finn fer lor zot. Li finn sov zot depi Faraon. Li finn sov zot depi enn personn ki ti pe touy zot bann garson e ti pe gard zot bann tifi vivan. E apart sa, li ti pe donn zot bann pinision bien douloure. E ladan, sertennman, ena bann rapel. Kan nou get sa parol ki Moiz, Mousa alayhi salam pe dir so pep, sete apre avwar ki zot finn fini travers lamer. Imazinn ou enn pep, enn moman zot bizin kit letou, zot lakaz, zot dibien, tou sa ki zot posede. Zot bizin sove parski ena enn tiran deryer zot, Faraon. Ariv lot kote lamer, zot temwin Faraon mor devan zot. Kantite kiksoz ou panse zot ena dan zot posesion? Konbien kiksoz ou panse zot resi pran, zot amene? Me malgre sa, Mousa alayhi salam, Moiz rapel zot, se enn faver ki Lekreater inn fer lor zot. Remersie li, li ogmant so faver. Dan pena nanye, le remersiman vini. Ser frer, ser, azordi zour, nou atann nou akerir kiksoz materyel pou nou trouv ki nou bizin rekonesan anver lezot. Azordi zour, kouma nou dir li, si mo pena enn loto, mo trouv mwa pov. Si mo pena enn lakaz lor mo nom, mo trouv mwa pov. Si mo pena later, mo pa'nn fer vwayaz dan konze, mo trouv mwa enn dimoun pov azordi. Malerezman, nou kont larises par bann kiksoz materyel. Larises, kouma Leprofet Muhammad, pe swa sir li, li dir nou, "Laysa al-ghina ghina al-mal." Larises, se pa kan to ena boukou larzan. "Walakin al-ghina ghina an-nafs." Me selman larises, se ki to lam satisfe ar sa ki to deza ena. Ou anvi kone kan to ris ou ris? Get konbien kiksoz ou posede ki avek larzan ou pa kapav aste. Ou get ou lasante. Enn ti linflienza, enn ti lafiev tous ou, malad, met enn sik tou. Vreman ou apel sa malad ou? Me sa ki dan lopital avek laparey la, kouma ou apel li alor? Ou get ou de lame, ou de lipie. Konbien ou'nn depanse pou zot fonksionn bien? Ou'nn get ou bann zanfan, zot ankor ekout ou, zot ankor obeisan anver ou, konbien ou'nn peye pou zot vinn koumsa? Ou'nn get dan lakaz, kone azordi, kan mo trouv patron la pas avek so bagnol, kan de sa mo tann dir li pe vwayaze, mo dir, "Li ena sans, hein, gete." To'nn mal konn le mo de lasans. Parski li pena ase letan pou li pas avek so prop zanfan sa. Parski li pena ase letan pou so prop fami. Me twa, bongre malgre, dan dimans to fami reyni dan to lakaz. Malgre to kapav pa konn bann gran gran lotel, me selman to konn to ti lakwizinn, to kapav debrouye ladan. Konbien trankilite nou ena dan nou lakaz avek pe ki nou ena, konpare ar lezot? Azordi, malerezman, boukou parmi nou pe viv avek lespwar kan li pou gagn loto, li ala li pou happy, li pou zwaye, li pou kontan. Azordi, nou pe viv avek lespwar kan nou gagn later, a se moman la mo pou happy dan lavi. Me non. Kone ki kan ou finn gagn enn, ou pou rod deziem. Parski Leprofet Muhammad, pe swa sir li, li dir nou, zanfan Adan, ou donn li enn vale an lor, li pou rod enn deziem. Vedir satisfaksion let imin, ou pa pou arive zame sa. Labaz de lekonomi. Satisfaksion let imin, ou pa pou arive sa. Donk, si ou, ou pa devlop satisfaksion de sa ki ou deza ena azordi, ou get ou loto, mem li ankor 2010, ou get ou lakaz, mem pena nanye aliminiom ladan, kan ou get ou frizider, mem li pa de laport, rekonet ki ou ena li omwin. Santi ou enn dimoun ere kan ou ena bann kiksoz koumsa. Leprofet Muhammad, pe swa sir li, kan li dir nou, selwi ki leve lematin, li santi li an sekirite, li an bonn sante e li ena manze pou sa zour la, li plis ki enn lerwa. Selwi ki leve lematin, li santi li an sekirite, vedir li pa dan enn plas, li pa dan enn pei ki ena lager. Li an bonn sante. Kouma mo redir ou, pa ou ti linflienza, ou dir ou ti lafiev la, non. Ou an bonn sante, ou pa trouv ou lor enn lili lopital kot ena laparey ar ou. E ou ena manze pou sa zour la. Nou, si nou get nou, nou lev rasion par mwa. Kan nou get dan frizider, nou ena manze 4 zour. Li dir nou, si to ena sa bann karakteristik la, to koumadir enn lerwa. Konbien zour nou'nn leve, nou koumadir enn lerwa? Nou, nou panse pou nou santi nou enn lerwa, fode nou lev dan enn rwayom. Malerezman, sa ki apel rev ki nou pe anbet nou. Me kan tandik dan nou lavi de toulezour, nou ena konbien faver lor nou, ki nou pankor fini rekonet zot prop valer, ki nou pankor fini amenn larekonesans afin ki nou amenn le remersiman. Parmi bann pli gran rapel ki vini, pou nou trouv gravite pa et rekonesan, se kan Leprofet Muhammad, pe swa sir li, li rapel nou konsernan enn de bann etap ki Lekreater teste trwa personn. Enn la, li ti ena enn problem seve, vedir li sov. Enn la ti ena enn problem lapo, li ti ena lalep. E enn la, li ti aveg. Kan Lekreater finn oule teste zot, finn anvway ver zot enn anz dan form enn personn, dan form enn dimoun. Finn al avek touletrwa dan bann moman diferan e finn dir zot, ki to ti kontan? Letrwa retourn lor problem, difikilte ki zot ena. Li dir, mo sov. Ki to ti kontan? Mo gagn zoli seve, afin ki dimoun aret riy mwa. Deziem la dir, mo gagn bon lapo, afin ki dimoun aret riy mwa. E trwaziem la dir, mo ti kontan pou gagn mo vi, mo kapav trouve. Apre avwar ki li finn donn touletrwa sa bann kalite la par la permision di Kreater, a se moman la, li dir zot, be ki zot ti swete? Finn donn zot bann vas, bann samo, bann mouton. Answit, finn kit zot, finn ale. Ziska ki zot finn gagn par vale. Al konpran kantite zot gagne. Answit, anz la revinn ver zot dan form enn pov. Li vinn avek premie la, vedir le sov. Li dir li, mo enn dimoun pov, mo finn perdi tou. Apre Lekreater, mo ena zis twa ki kapav ed mwa, ed mwa. Lapersonn ki ti sov, li'nn bliye so bann zour, kouma nou dir. Li dir li, to kone, mo ena boukou travay la. Anz la gete, dir li, be kot to'nn gagn tousala? Li dir, mo gagn sa par leritaz. Azordi, se koumsa. Kan nou get nou travay, kan nou get nou lakaz, kan nou get bann kiksoz ki nou ena, nou pe krwar ki sa se zis pou nou. Nou al bliye ki sa lintelizans ki'nn fer nou pas nou lexame, ki nou'nn pas nou interview pou nou gagn travay, se Lekreater ki'nn donn nou. Nou'nn pran tou sinp dan lavi. Deziem la osi donn mem repons, ki ena boukou travay. Li'nn bliye ki dimoun kelke zane de sela ti pe riy li akoz so lapo. Se nek trwaziem, laveg. Li get lepov, li dir li, to kone, mo pa ti ena nanye, Lekreater ki'nn donn mwa. Pran sa ki to oule, kit sa ki to oule. Non, li pa voule. Malgre li ena, me selman li res avek leta despri, non, li pa ti pou mwa. De la, lanz dir li, sertennman Lekreater finn teste twa ek to bann konpagnon. Li finn fer zot perdi sa ki zot ti deza ena, e twa gard sa ki to ena. Larekonesans e leremersiman, li amenn nou pou gard bann dibien ki nou deza ena. Aret roul enn fason ki, koumadir, pena retrovizer dan nou masinn. Nou bliye nou bann zour. Nou bliye sa lepok kot nou paran so mwayin transpor ti enn bisiklet. Azordi, kan nou dan nou loto, nou pa trouv personn. Nou bliye nou bann zour kot nou ti pe bizin pran kari al gard kot vwazin, parski nou pa ti ena frizider. Azordi, avek nou frizider de laport, nou santi nou lipie pa tous lor later. Per sa zour, atansion ki Lekreater pran tou avek nou. Se pou sa ki Leprofet Muhammad, pe swa sir li, li rapel noumem, kan li dir avek enn de so bann konpagnon, pa kit apre okenn lapriyer ki to dir, Allahumma, o Allah, a'inni, ed mwa, ala dhikrika, pou mo pans twa, wa shukrika, pou mo remersie twa, wa husni ibadatik, pou mo amelior mo bann ibada. Pa kit sa parol la ditou. Demann ed pou to vinn enn kikenn ki pans Lekreater. Demann so ed pou to vinn enn kikenn ki remersie li. Demann li so ed pou to amelior to lak dadorasion. San so ed, to pa pou vinn enn dimoun rekonesan. Se pou sa, dan enn resi di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir nou, Selwi ki pa remersie pou tigit, li pa pou remersie ou pou saki boukou. Selwi ki pa remersie ou pou saki ou'nn fer pou li tigit, pa atann ki li pou remersie ou pou saki boukou. E li kontign, li dir, selwi ki pa remersie bann dimoun, li pa pou remersie Lekreater. Kone parfwa, malgre ki nou kone se Lekreater ki pou ed nou, li pou anvway enn personn dan nou semin. Se sa dimoun la ki pase trouv nou lor bus-stop pe atann. Se sa dimoun la ki trouv nou pe dibout kot lopital. Se sa dimoun la ki'nn trouv nou sot dan lafarmasi. Se sa dimoun la ki'nn trouv nou dan tel tel sitiasion. Donk, li arete. Si to pe krwar ki Lekreater ed twa, li bizin anvway anz, to'nn fer erer. Me kone li pou anvway bann dimoun pou ed twa. Et rekonesan anver sa bann dimoun la. E parmi bann dernie personn ki nou sit kom lexanp pou nou et rekonesan, se ki, kelkeswa laplas ki nou ete azordi, nou bizin enn profeser deryer nou. Pran li depi nou lekol maternel pou vinn ziska nou dernie klas ki nou'nn fer. Eski nou rekonesan de sa ki bann-la inn fer pou nou? Azordi, nou finn ariv kot nou'nn arive, me selman mazinn komie kiksoz, komie depenn bann-la inn fer pou nou. Se sa larekonesans. Si enn personn pena rekonesan anver dimoun, pa atann li pou ena rekonesans anver Lekreater. Se pou sa ki Lekreater dir nou dan sapit As-Saba, verse 16, "وقليل من عبادي الشكور." E tigit parmi mo bann serviter ki pou remersie mwa. Demann Allah, le Tout-Puissant, pou fer nou vinn parmi bann ki tigit. Kan nou pe dir tigit isi, seki nou pe refer, fer nou vinn parmi bann ki rekonesan e ki remersie li e remersie bann dimoun ki alantour de nou, ki finn fer zefor pou azordi nou'nn ariv kot nou ete. وصلى الله على نبينا محمد, ki Allah anvway benediksion lor Leprofet Muhammad, صلى الله عليه وسلم، وعلى آله, lor so lafami, وأصحابه أجمعين, ek lor tou so bann konpagnon. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Lape, pitie di Kreater e so benediksion lor zot. رحمت کی فراوانی کا عنوان مبارک ہو، عالم اسلام۔